Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Yog li no hnub no tau muaj ib qhov kev tshwm sim nyob rau ntawm lub noob yom. Txhua txhua zaum tsuas yog tias hnov lawv hais thiab pom lawv tso ua xov xwm xwb, tsis tau yog hais tias yus pom kiag ntawm yus qhov muag yom, yus kuj ntseeg tsis tau thiab. Tab sis yog li no, hnub no na yom, hnub hais tias hnub 21 na yom, 21 lub 6 hli na, 21 lub 6 hli no, xyoo 2020, tau muaj kev tshwm sim nyob rau saum lub noob uas tsis yog li nej, yog ib yam nej pom ntawm no na. Nej saib na, saib ntxiv mus seb yuav zoo li cas. Qhov ntawm no nws yeej yog tiag tiag li na. Lub sij hawm thaum hais tias 5 moos na yom, 5 moos yuav tsaus ntuj, yog Nyab Laj ces yog 4 moos na. Ho yog nyob rau Suav teb ces nws yog 5 moos na. Saib na, muab tsuab mus ze ze, saib no na, no yog lub noob tsis yog lub tiag yom. Yog tias nej saib na yom, nej saib, nej pom tsis meej na yom, es tej zaum nej xav tias nws yog lub hli xwb yom, tab sis no tsis yog lub hli tiag li na, nws yog lub noob na yom. Kuj tsis paub hais tias xyov xyoo no nws yuav muaj kev tshwm sim dab tsi yom, es cas lub noob no nws ho yuav txawj zoo li no yom. Kuv kuj tsis paub tias lub noob no nws yog vim cas nws ho zoo li no na, nws ho yaig ib tog tuaj mus na yom. Tiam sis nej coj mus xav seb nws yog dab tsi tiag tiag yom, kuv los kuv kuj tsis paub thiab. Kuv pom li no ces kuv muab thaij li no xwb. Yog tias lub sij hawm uas nej saib tas lawm nej ho paub hais tias nws yog li cas no los kuj sau ntawv tuaj qhia thiab yom. Saib na, tam sim no yog lub sij hawm no na. Txawv kawg nkaus li na. Tsis paub hais tias tom ntej no ntxiv mus los yuav tshwm sim dab tsi thiab, yuav muaj kev txawv txav li cas. Tiam sis no nws muaj kev tshwm sim thiab muaj xov xwm ntau heev, muaj kev txawv txav, kab mob los muaj ua luaj. Yog li no, peb sawv daws nyias saib xyuas nyias tsev neeg kom zoo li zoo tau thiab kom sib hlub sib pab. 北京时间2020年6月21号，今日环食出现了神奇的变化。跟着我的镜头，请慢慢观看。